Moi roztomili, posłuchajcie o tym, że bez mala grejcary leżą na ziemi. Jeszcze dzisiaj się prawi, że grejcary leżą na ziemi, eny się trzeba po nich kapkę pozgibać. Starzy ludzie na cieszyńskiej ziemi to wiedzieli, a nie eny oni, ale wszyscy gazdowie a gaździnki. Na ziemi kole chałupy, na gruncie, lebo na miedzy, leżały same drogi wieca, eny trzeba było chcieć ich uwidzieć, a ich grajfnąć. Najwięcej tego leżało pod strumami. Ba i takowne orzechy. Był grzych do nich budkiem kopnąć, a ich nie pozbierać do amperka. Każda stareczka, a starzik, razi ich całe wieczory obierali ze szupów. Potem się to przedało do magazynu, lebo tymu, co piek buchty, a dostawało się za to grejcary. Pod strumami leżały liści, co się na nich prawiło ściel. Te liści się grabiło do dzichty, a dawało się bydłu pod klepeta, miasto słomy, co by i kapkę uszporować. Bo przeca liści były ganz za darmo, a obili, co z niego słoma zbyła, niż urosło, to stoło gazdę grejcary, a moc procnej roboty. Ściel był ganz dobry, a i krowy były rade, bo se mogły liści pojeść, a nie furt iny trowę a trowę. No a jabłka, gruszki, lebo baj ucherki, to też przeca były grejcary. Szło z tego uważić kompot, zrobić pieczki, nasmażyć na blasze marmulady, zrobić zawarzeliny, niechać w laworze na laworówkę, lebo wciepać do banioka na wina. Te wszystkie owoce se ludzie wożyli, bo to były te grejcary, co leżały pod strumami, ale eny ponikierzy o tym wiedzieli. No a baj karkoszki, gałęzie, roztomańte patyki, a hebzi, gdyś to też ludzie zbierali, a zwożali ku centralnioku, lebo ku kachloku, bo się tym hajcowało, a już nie trzeba było tela wunglo suć pod blachę. Tuż się zaś już porowało jakieś grejcary. Po każdą kubkę siana, lebo słomy, co leżały na ziemi, się dziecka zgibały, a to skry z tego, że miały robotę fotrów fez wzocy, bo tak były nauczone od malućkiego. Nic, co się przyjdo, się nie śmiało niechać leżeć na ziemi. Po wykopkach baby szły z kopaczkami na ziemnioczysko, a jeszcze chledały, jeśli tam jakieś ziemnioczki nie są pochowane w ziemi, a dycki kiedysi miech naszły. Na 2 tygodnie na obiady było dla całej familii. A niechać ich tam, gdyż to by był przeca grzych. Hańdowni ludzie zbierali zieliny na miedzy, potem ich suszyli na piętrze pod buntramem, a gor w zimie, kiej byli nimocni, to ich zaloli wrzawą wodą, a pili na roztomańte nimoce. Mieli gant za darmo lyki, co im urosły na miedzy za stodołą. Miasto się truć chemiją od jakiegoś maściorza. Grejcary leżały wszędzi kole waszej chałupy, a leżą wszędzi kole waszej chałupy, eny ich trzeba dozdrzić. Każdy, co kopnie w lecie budkiem do jabłka, potem na isto se na niego spomni w zimie. Jakby szmakowało, baj w kompocie ku obiedzie. A wiecie, kompoty idzie kupić w magazynie, ale trzeba za nich zapłacić też jakieś grejcary.